Haste haphangni sebokno aswk yakarwi baithang yakung bai bachanani bagwi buphani thai phalwi je rang mankha, a rang baino phalnok khungsa tangjajakmani bekar sikla Dipankar Das. Kami Melagor Urmayo, Melagor Lalmia Chomoni amchaio phalnok khungsa tangwi a phalnok riwi rang ajiwi tongmani Dipankar Das. Phiyaba sikok mangkhorokni mokolo kwlaima yagulo a phalnok yokliya. Kwdwkma sal romwi kaham kwrwng kheno thangwi tongmani Dipankar Das phalnok riwi kaham kaham ajiwi tongmani. Phiyaba salsa hor kuthugo sikok mangkhorok habwi rang tei rang borokni manwi khwnwi khogwi twlang thangmani koktwma kasui phaikha. Salbrumni haikhe phalnok khakriwi nogo kiphilwi thangmani Dipankar Das. Phiyaba achomsa phung aichugo bini thani koktwma sogwio bini phalnogo sikok hapkha hwnwi. Logi logino koktwma manwi Dipankar Das phai sokpaiwi nukha bini phalnokni nukhungni tin, rajak, plywood rok swbaiwi phalnok bisingo narwkjak tongmani mairung bosta, cash rang, twi botol tei kwbangma juda juda brand rokni thandani manwi khwnwi khogwi twlang thangjakha sikok rok bai. Logi logino koktwma manwi pati mathaio thangsogwikha Melagor thanani police. Melagor thanani police rokni bwkhaktwi soi naichirmungni bisingtwi sikokno romjaknai hwnwi kok rijakha. Phiyaba kami amchaio tongnai lukurokni khakamung kephekni manwi khwnwi kwrwngjak siklarok baino o manwi khwnwi khokjak phaikana hwnwi. O salo 40 ni simi 50 hajar hai manwi khwnwi khokjakmani koktwma kasui phaikha. নিছে তো অনেক কিছু, চাল নিছে, ঠান্ডার মাল আসলো, ক্যাশো টাকা আসলো। কত বস্তা চাল নিছে? কিতা কইতাম তো, টার্গেট তো, টার্গেট কিতা দিতাম, কালকা। টোটাল কত মনে করেন আপনার ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে অনুমান? অবশ্যই 40-50 হাজার টাকা পয়সা, মাল টাল সহকারে মনে করেন, এই ঠান্ডার মাল দিয়ে দামি দিয়ে আরামসে নিছে গা। আচ্ছা, আপনি দোকান, আপনার বাড়ি কোন জায়গায়? বাড়ি উরমাই। আর এখানে এই যে মেলাঘর দোকান আপনার? হ্যাঁ। তো দোকানে কেউ থাকে না? দোকানে থাকে না। আমি কালকে 10:30টার সময়, 10:30টা বাজে আমি রাত্রেবেলা বাইত গেছি, মাল নামাই গেছি। তারপরে আগরতলা একটা টাকা পাঠাইছি, এটা বেশি হয়ে গেছে গা, মাল টাল কিনেছে। তো আমার ড্রাইভার, আমি আগরতলা যাইতে পারি না সময় লেগে, তারে মাল টাল কিনে আমার জগাসা ট্রান্সপোর্ট দিয়ে আয় মাল। কালকে মাল আইছে, আপনি যদি দেখতেন চান, তাহলে দেখতেন। আচ্ছা, আচ্ছা। আছে। তারপরে যে বিগত দিন তো আমার পরিবার সবসময় আজকে 42 বছর মেলাঘর দোকানদারি করে গেছে। এরপরে তো আমরা জেনারেশন আইছে, আমরা করমু, করতাছি। এমন তো হয়েছে না, আমি সবার পরে যাই এদিকে। আপনি মানে চোর কিভাবে ঢুকছে আপনার ঘরে? ওই তো ঘর ভাঙছে, ঘরে টিন কাটছে, টিন কেটে সেটা false ceiling, ceiling ভাঙছে, সিলিং ভাঙিয়া ঢুকছে, ঢুকিয়া দুনু ঘর থেকে মাল লয়ে গেছে, ক্যাশের থেকে ক্যাশ ভাঙিয়া টাকা লয়ে গেছে। থানা জানাইছিলেন এই পর্যন্ত? ও, থানাত তো কইছি, দেখো অনেক কইছি, তারা নাম টাম লিখে রাখছে, স্যারে তো কইছে আইব। কি নাম আপনার? আমার নাম দীপঙ্কর দাস।